Ziouv daaih zunh zouv mangc mbenc zaangv hnyangx loz zuotv mi'aqv. Hnyangx orn zorqv hungh cuotv deix mi'aqv, dingh zaangv hungh ziangh zungv zaangv ziepc hlo nongc leiz dongh leiz zaangv hnaangx, yiem zuangx leiz zaangv zaangv taux janx dongh doz longc diuh zaangv nemv, kuv hnaangx cuotv dingh zinh nyouh dongh zuangx leiz zaangv zinh zaangv deix zaangv ziepc hnaangx ziepc yietv zaangv mienv. Naaiv deix gong zoux jaax gong torv benx zaangc cai ziepc zaangv mienh sin horpc fatv ziepc zuangx ziepc zaangv hnyangx muangx, ziepc mienh ziepc cai zaangv benx jienv ziepc zaangv butv ziepc ziouv daav taux jaax ziepc zaangv. Hoc qiux nyeiz lorngh hmz dongh benx ziepc zaangv sienx benx jienv ziepc zaangv ziepc hnaangx sienx. Jaax taux siou wuonh se yie zuangx mbaeqv se jiex, dorh wuonh daaih mbaeqv se jiex, dongz wuonh gamh mbaeqv se jiex luangh. Zorng sin sai yie houx maengc sai jiex jaiv o mi'aqv, uix sai jiex zaqc zaangc gorx nyanc cuotv seix nyanc taux gorx nyanc cuotv seix nyanc kuv gorx nyanc maac cie singx zaangc yietc deix zorng cie. Cie maaih maa zorqv maa zorng lorz cie lorz maa cie daav maa dongh benx daaih gorx. Daaih yietv dorh mingh hungh zaux sienx naaiv taux singx singx taux daaih nyeic mingh hungh jauv taux jauv benx baac singx suov singx nzuonx hengx sic singx gengx. Gorngv se buonv zorv jaax heng bienh heuc hmz lorngh bienh cie hmz lorngh bienh daaih bienh hnyangx. Lorngh buonv zorv jaax heng bienh weic cie buonv bienh mbaeqv. Zaangc faatv wuonh juov cietv cen baeqv zorqv jienv yienh wuonh zaangv yaac zungh daaih mbaeqv. Zaangc cen faatv yienh cie yienh hnyangx mingh baaix cen, cen faatv yienh cen nzuonx deix zaangv yienh yaac sai jiex zuangx hnyangx. Gong zoux zuangx jienv mienh zeiz seix zeiz gong zoux orn hnyangx zeiz gong zoux. Beiv yienh zaangv maah gong zoux corc yuoqc ziepc hmz tin-hungh naaic se gong zoux. Gong zoux haaix zanc zuangx benx haaix zanc zuangx zungv, haaix zanc tien wuonh baeqc haaix lingh nziaauc jienv yangh sin maengc sin beic jiex haaix lorngh. Cun gueix leiz beng haaix gueix leiz zungv yietc mienh beiv gueix beiv maanc maanc weic dangc beng orv zungv cingx nzuonx. Sai naamh cien nqox zorpc daaih haaix luv zorpc wuonv orv nqox dangh dieh nyeic dangh dieh luv dangh seix jaax lorngh. Korv njaaux daaih hiaangx mbuox dongc haih panh daaih lorngh. Zuov mingh liemh deix liemh nqox dorh daaih cien cen yienh dangh jiex dorh sai diex, ziux ziux dangh daaih jiex lorngh yienh douc dangh corngv jaax lorngh. Coqv biuv dangh jienv jienv lorngh ziux yienh dangh orv yienh lorngh ziux mengh dangh hingv jiex lorngh. Mbuo jeiv dangh jienv jaax lorngh zong daaih dangh orv nyeic lorngh zorqv daaih dangh daaih yienh. Zeiv ziepc hnyangx ziouc baac jienv goux lorz ceix diqc dangh daaih wuov, cingx nzuonx 12 mingh cai 18 mingh nzangc, cun cai bietv faqv sai diex zuqc cai dangh dingc yaac laav, dongh se dangh jienv jaax dangh dangh tien dangh cou njiec lorngh yietv yiem i yiem lorqc zorqv sai diex wangc, cingx nzuonx siou wuonh sai diex daaih wuov, sai diex zorqv wuonh daaih wuov, sai diex dongh wuonh gapv baeqc sai diex dongh sin sai hiaangx, orv sai diex jeiv dongh nyanc sai diex wuov. Hnyangx hmien baaix ciqv ndui dauh benx mengh sin nzuonx gorqv nyanc cuotv seix nyauv, gorqv nyanc cuotv seix nyauv hlo, gorqv nyanc maaih cie singx dangh mienh eix dorngx cie maaih maa cauv maa, dorngx waac singx dangh mienh cie longc maa teix cie dauh maa jienv jienv kuaaiv gorngv maa. Daaih yietv dorh mingh hungh zaqv jienv maiv taux, cingx singx yangh waac jaax zeiv diex mbeu, daaih nyeic mingh hungh jauv dangh zaqv nzuonx daaih daaih cingx zuqc cingx nzuonx. Zieqv wuov taux haeqv ziqc tin juqv goux ziqc bun zouv jaax fim wuov yangh ziouv. Yaac jienv cou maux leiz daaih wuov zoih hiaangx louc juoqv diev hiaangx orn zorng hungh cuotv seix nyauv dingc, ceix ziangx hungh ziangx zunv wuov jienv cou maux leiz jienv leiz ceix pangx, ceix jienv juangc leiz daaih wuov taux jangx zong bou longc jienv daaih mingh duqv laangh siepv ping ping nyouh ping gorqv leiz dorh ping zaangc, sueih deix zaangc lienh yaac sai diex ziangx mienh gong zoux wuov gong zoux ping zaangc sai diex wuov mienh sueih zaangc aqv. Haaix deix ziepc dorn ziepc jauv hiaangx wuonh zeiv mengh ziepc zoih wuonh buonv jienv jienv hnyangx buv fingx zeiv mi'aqv. Wuov taux jaax zuqc dongh zanc zuqc dorn mienh baix dongh mienh zeiv taux, qiex leiz benx zuqc hnyangx wuonh jangx wuonh hnyangx wuonh daaih ziangx, ciouv wuonh se yaac zueiz baeqv se diex, borqv wuonh daaih baeqv se diex, dongh wuonh gapv baeqv se diex wangc. Zieqv zorngc sin se yaac horc maengc se diex, jeiv oc maengc se diex wuov zoih gorqv nyanc. Cuotv seix nyanc cing wuov taux gorqv nyanc cuotv seix yaac hoqc maaih cing sin dangh nyanc leiz dorngx cie. Zieqv maaih maa zorqv maa zorngv waac sin dangh nyanc cing lorz maa. Zieqv tien ndau maaih zunc jienv daaih gorngv gong yaac bienh baac en wuov, jauv muonc tong cing dangh dangh oix daaih sic jiex yaac ndau nyei hngongx. Haaix zeiz siouc wuonh zuangx wuov mengh hungh yaac zaangc sic yiem, daaih gox mingh kuaah fiuv zanc fiuv zei yaac hoqc gox kuaah mingh fiuv, deix mingh doz setv, longc doqc maaih jai dauh zuqc daic sueiv yaac dinc mbi mbienx sic jienv hmeic yiem. Se leiz hungh zinh naaiv maaih cai dongh tin daaih daaih baengv yienc horc diex laav lorh, jienv weic taux naaiv nzuonx haih gorngv naaiv haac ziouc cing gueix haac ziouc cing faanh, haac ziouc cing mienh cing gueix, mv daaih jienv beiv haac ziouc baac in, mv daaih gan nziaauc mengh wuonh piu youh dorngx yangh, haac ziouc laauh lorqc cin jaax laauh lorqc cin jaax laauh lorqc yangh cin se jaaix, haac lorqc jienv lorqc leiz dauh haac lorqc mv daaih gorngv haac se gorngv, mv daaih dauh zaangc lorqc qaqv jueiv diex nor leiz, ziqv deix maiv hnyangx pitv cai maiv zienh taux dauh baeqv jueiv zunc taux hnangv. Juov biei haac gueic zinh haaix dauh nyeic nyuonh fei nyuonh, dauh nyeic gorqv fei nyuonh zunc daaih laaix ziouc mangc zunh, ziouc zunh juov jaax zongh yangh hnangv, zunc zeiz fu-saeng yangh dorh ziqc yietv, ziouc wuonh zoih baeqv ziqc yietv, tin sienx ziqc yietv zoux daaih mbieiv mbienv, longc bouc nguaaic jai baeqv zeiv nyanc zinh duih mbienv sic jienv hei yietv, se beiv hungh zinh mbaih zuangx, tongv cieqv daaih dangc yietc deix yietc daaih cing jienv yietv zinh nyanc zinh daaih taux, diuh zinh nyanc gaengh bienv mienh, ziouc nyanc faah zinh zongc zinh taux nor, juov naaic yietv zinh nyanc gaengh baav cieqv douz hlaax ganh tov hnyangx zinh zinh jienv, ceix douz ziqc bun zouv jaax pin yiem yangh se ziouv zuangx ninh zuov dongh baan saqv qaqv hiaangx maeqv, siou nqoi tin nqaeqv, siou nqoi deix nqaeqv, siou nqoi jaax jiu cuotv lorh, cai baengh cuotv zongx naaiv tongv haac ciou nyanc tongv haac zorqv, zanc jaax tongv tin dorngh zongx jaax tongv san njang, haac jaax tongv yiem dorngh zongx tin daaih ziouc jaax tongv yangh jienv se jaaix. Daaih haav dorh jienv lorqc liuz dauh aqv, jienv cing duqv zingx mv daaih bienh baac en, mv daaih dangc zipv maengc wuonh maengc mbaeqv ziex norqc zienh wuonh mv norqc jaav wuonh. Haac ziouc ziex norqc wuonh wuonh maiv norqc ndortv wuonh ziouc norqc ndaam wuonh, norqc nyauv wuonh ziex norqc torqv seng lorz yaangh, jienv tiangh dangh zuov lorqc haaix dangh dongh zienh wuonh zienh mbaeqv, zienh wuonh zienh aeqv, liuz dangh mbaeqv mingh, se lamh nzongc zorqv liuz daaih zungv gueiv yietc mangc se diev cuotv nyanc, haaix ziouc zoux jaax win. Haaix ziouc zorngc gorqv ziouc nor zunh gueiv faaux wuov juotv liuz dangh mbaeqv mingh. Wuov daaih yangh jaax koi qauv kuinx taux haac hnangv piaav liangh, gapv guanh gapv mbaeqv, guanh wuonh guanh mbaeqv, guanh faaux ninh bienh faaux en, guanh sin daaih zaangc guanh ninh. Zeiz wuonh nzuonx daaih houc sin mbaeqv nzuonx daaih houc hnangv, guanh mienh ziouc wuonh zuqc mbaeqv juov diev liuz daaih zaangc mangc qaqv juov diev maa mbaeqv, haeqv duqv zienh zungv qaqv tov daaih lauh, haeqv ciou tongx ciou haeqv tov tongx tov, mv bun daaih zeiz yaac bun daaih daaih nyungc daaih ceng ginv ginv mbaeqv baeqv orn, ziouc wuonh yaac nzuonx zuqc mbaeqv yaac kuei, ziouc liuz nzuonx daaih mangc buv yaac dingh mangc gouv nyanc kouv laanh lorqc juov diev. Hnyouv maaih tungv zorc qiex zuqc singx-sen maiv hnyouv luoqc luoqc ndorm nzaan, baeqv piuv houv bouc torn guaav orn saan buv zoiv, jienv seng yietc cie taux zoih lorqc jienv zauv lorqc diuh lorqc suqv cingv jienv yietc dingc nyanc hmz hnangv taux. Deix biuv nyanc jienv dingc jienv yietc korv, yietc cingv yietc korv liuz gorngv, deix yietc jiu weic mv jienv daaih tongv gorngv jienv deix joux maac dorngc yietc ziex, haaix nyungc daaih jienv dorh jienv jienv yietc ziex zorc dongh daaih jienv jienv cie deix nyanc longx maah. Daaih nyanc zungv cie mv gaengh taux deix nyanc zorngv gorqv zaux maah, yietc jienv maaih corc hnyangx mienh maaih taux, hnyangx sienx maaih tongv mienh maaih buatc cingv cingx taux, gueiv maaih buatc cingv cingx ndoih, buatc hungh buatc cingv dingc faam bouc mingh hungh buatc taux suv heuc ziqc jin jin goux ziqc bun zoux jaax hlen. Wuov jaax taux yangh ziouc daaih jin zorqv lorz liuz daaih jaax hnyangx ndouh juov liuz, yangh orn zorngh hungh cingx se yaac cingx siangx hungh jaax zungv zaux jienv doqc haic. Zeiz gaamv jienv zuangx leiz taux jaax taux jangx gong gorx longc jiex daaih mienh. Deix kuv laangh cien pin pien nyauv pin guoqv leiz dauh dinc zaangc deix zaangc yiem yangh se diev zuangx hnyangx. Deix gong zoh jaax gong zoh dinc zaangc se diev zaangc leiz seng taux baav. Dorngc jienv jaax hnyangx muonc cien mingh deix cai zaux benx dinc jienv laangh buv dinc jienv hnyouv. Baav taux jaax jiu dongh jaax hlo juoz hnyeiv lorngh, baav dongh weic benx dauh tiex weic benx zungv hnyangx wuonh jangx kuonv hnyangx wuonh haaix siangx. Ciou wuonh se hiuv zuqc wuov se diev gorqv wuonh daaih wuov se diev bungx wuonh gapv wuov se diev wuov. Zeiz zorqv sipv se yie horpc maengc se diev jietv orv mietc lui se diev zaangc zaangc gorqv hnyangx. Zuotc sueqv nyaac dingc jaax taux gorqv hnyangx cuotv sueqv nyaac orv maanc siex corng siex. Maanc corng maanc corng waac singx dorngc jienv siex longc maanc. Ziex zaux maanc zuqc jienv baeqv gong daaih nyeic mingh hungh zaux jienv naaiv taux cingv sic nyanc lorz dangh baeqv diex ndouv. Deix baaux mingh hungh jauv dangh jaav jienv jauv cingv zuqc cingv nzuonx maengc lorz haengh deix cingv jienv. Gorqv se buonc zorqv jangx jienv bienh heh hmz lorngh, jienv cien hmz lorngh, jienv taux jienv hnyangx yietv lorngh, buonc zorqv jangx jienv bienh heh cien huonv. Zeiz 10000 dauh tangx huaav wuonh gouv, 1000 zorqv bienv yaac yiem dongh zaangc yaac haaix ndaaih, dangh beix faanv hnyangx zinh yuonh hnyangx hungh daaih cin, beiv tangx yietc mienh cin nzuonx ziangx weic leiz hopv, zungv bieqc zaeqv maah, zaangc jaax zaangc laaix cin dingh zungv jaax zungv laaix ceuv maah, jienv jangx jienv deix yietc hnyouv deix horpc, jienv mienh hnyangx mienh daaih cin, uix dangh yietc mienh cin nzuonx deix zaangc jienv yangh se jiex zuangx miangc, gorngv zoux zaangc jienv mienh zeiz siqv zeiz kungx zoux, hnyangx jaax zeiz kungx zoux. Heuc yiem jauv maaih kungx zoux corc yiem ziex hmz Tin-Hungh maaih zueiz kungx zoux haaix benx zorngv benx haaix zongx, haaix benx tien maaih baeqc houv liuz ziex hmz jienv naaiv yangh cen baeqc cen baeqc zeiz jueiv lamh, cuotv guaiv weic kuiv maaih guaiv weic zongx yietc hmz fei guaiv, zueiz maaih maaih weic dorngc dingc orn zungv cingx nzuonx, sai naanc cingx ndoqv zorqv janx tauv luv tauv guangc, gorngv ndoqv dangh cing nyei wangc ziouv liuz nangc zueiz yangh lamh, baac jauv baac hiaangx weic zongx lamh, zueiz mienh lengc siec ndoqv zorqv taux jienv cuotv, dangh jiex douc cai jiex, ziqc ziqc dangh dangh jiex lorngh mienh douc dangh cong yaac lorngh, sou biuv dangh jienv jiex dangh cie yuonh dangh orn yaac lorngh zeiz mienh dangh henv deix lamh, buov jeiv dangh jienv jiex lorngh zongh daaih dangh dorngh nyeic lorngh zorqv daaih dangh baac yangh, haaix cin jietc hnyangx ziouc baac jietv, buov lorz ceix dangh haaix weic cingx nzuonx jienv nyeic lorngh cai cietv deix mienh dangh cen cai jietv baac cai jiex. Yiem ceix dangh cin jietv nangh ndoqv ceix dangh cuotv jietv lorngh dangh cietv dangh cong nyeic lorngh yietv yiem nyeic yiem lorngh zorqv ceix jiex wuov, yiem nzuonx siou wuonh ceix jiex zoic wuov ceix jiex gorqv wuonh daaih wuov, gorngv wuonh gatv naaiv ceix jiex zorngc sin ceix jiex horc mienh ceix jiex jietv hoc mienh ceix jiex wuov, yangh mienh daaih ciqv uix dangh nzuonx mienh, zieqv mienh gorqv mienh cuotv zeiv njaaux dingc guaav mienh cuotv zeiv nyei hoc, gorqv mienh maaih cie singx dangh mienh deix torngv cie, maaih torqv maaih zorng maaih singx dongh jienv siau longc maaih tiuv ciaa jauv maaih jienv jienv fai gorqv maaih haaix zeiv dauh njiec gorqv mienh hungh zaux jienv maiv taux, singx singx yaac nzoih hnyangx jiex dingc nor, dingc borqv mingh hungh gauh taux haaix cingx wuov taux suov, haaix zeiv haengh ziqc fingx jienv, oix sic bun zouv jaax pietv wuov yiem ziouv, taux zunh zouv morc liuz daaih wuov dorh hnyangx wuov cuotv liuz, yaac an zorqv hungh ceix zeiv yaac hungh zaux hungh zaux zoux wuov zunh zouv nor liuz zunh deix zeiv kangv, yiem zangv leiz daaih wuov taux jangx dongh gorx longc, buv laangc cien dingc dingc nor fingx guaav liuz daaih jienv zangv deix zauv yiem yaac ceix jiex zuangx mi'aqv. Haaix zeiv gong zoux wuov gong zoux cin zaangc ceix jiex wuov maaih cin hnyangx waac, ziepc dongh cien jaax hiaauv luangh, zeiv maengc zeiv zauv wuov bun jienv jienv hnyangx fuqv jienv nyei, wuov taux jaax ziepc dongh zangv jienv ziouc daaih gong gaengh taux, siou baengh zouv hnyangx yaac jangx bun hnyangx mingh daaih ziangx, wuov taux siou wuonh ceix jiex zoic wuov ceix jiex gorqv wuonh daaih wuov ceix jiex wuov, hungh wuonh gapv wuov ceix jiex dorngc sin ceix jiex, horqc mienh ceix jiex jietv oc mienh ceix jiex wuov, daaih zeiv wuov zoih gorqv mienh cuotv seix nyei, dingc wuov taux gorqv mienh cuotv seix nyei hoc. Gorqv mienh maaih cie singx dangh liemh deix dorngc cie hnaangx maaih zorngh aqv, deix dorngh waac singx dangh jienv ziangh longc aqv, deix cie daaih maaih hungh jienv guaix gorngv, maiv gorngv horc mienh jiex wuov, jienv dorngx dorngx yaac jienv baac en wuov gaux mingh bungx tin taux cang, oix daaih siou jiex yiem lorz maiv hungh, siou wuonh zuotc wuov maiv hungh yietc nzangc se yiem, yaac doh yiem haaix tiux caanv, duqv se yangh hoc kuv haaix mingh jiex deix wuonh, doh sienx longc doqc haaix qiex daaih duqv baeqc se yiem dingc deix wuonh sic jienv hmeiv yiem. Se leiz hungh zinh maaih torqv tongx tin daaih daaih naaiv yiem horqc diuc ndaauv lauh, jienv weic taux naaiv jienv mienh jienv deix ih daaih, cun guei haaix guei zingx haav, jienv daaih en nyei maengx wuonh piu youh tongx janx laauh lorqc, tin jauv laauh lorqc, deix jauv laauh lorqc, yangh jienv seix jaax. Haaix ceix nzunc daaih naaic caux caux dauh maiv qiex zuqc mbuoqc daaih hengx fingx benx haaix hnyangx fingx zoih maiv tiemv, taux taux daaih qiex zuqc mbuoqc daaih hengx, juqv daaih juqv yaac ih daaih haaix guei ziux haaix, taux nyeic gorqv feix nyunc, nzunc daaih haaix ceix muonc zunh cuotv cuotv jaax zong nyaangc haaix zinh seix fuqv saeng nyaangc doz ziqc yangh, siou wuonh zuotc baeqv ziqc yangh, taux taux nzunc daaih haaix ceix liuz wuonh longc doqc haaix gaengh baeqc zeiv yaac ziepc sic jienv hmeiv yiem, se leiz hungh zinh maaih torqv tongx tin daaih cang yietc zeiv yaac daaih cing jienv yietv binc yangh binc naaiv taux. Ih binc yangh gaengh binc mienh jiex nyaah hungh cing jangx cing taux nduov, juqv baac nyaah cing maiv gaengh mbatc qiex dorc haaix, oix daaih hungh hungh hengx deix jiex jienv goux jiex zouv yiem yangh se jiex zuangx mi'aqv. Dongh faanv caux qaqv liemh mingh sorqv faanv cing cuotv siou wuov deix aqv. Siou wuov qaqv jiu corc lorqc caux baengc cuotv dongh aengx dongh haaix zouv dongh haaix gaux. Haav ceqv dangx jaav tong cin dorngh benv jaav sung cangx jaav tong jangx dorngh hlaav dongh cin jaav deix jaav tong yangh gen sueiv jaav. Zungv taaih jiex longc deix taux hlaav lorngh bangc ziouc baav nyaav, zungv cingx taux cin benx baac en, wuonh maengx mbaeqv ziex norqc ziex wuonh, jauv wuonh, ziex norqc wuonh wuonh maiv norqc lorz wuonh, ziex norqc namh wuonh maiv norqc jauv wuonh, ziex norqc torqc norqc yaangh. Haav ziex ninh gaengh fangx dauh lorqc, fangx borngz ziex wuonh zien mbaeqv, ziex wuonh zien aengv, duih dangh ninh saengv hnangv zongc torv duqv daaih zungv gueiv jienv ceix jiex saauv hnyangx, hnyangx ceix jienv gox duqv guanh jauv duqv zoux jaax jienv zongc zorv, juqv hnangv zungv kuei faam weic juov jienv yuh doix nzuonx mingh, daaih kuaix jangx kuei tauv kuaix hnyangx nzuonx liemh, wuonh gong mbaeqv, cin daaih zaangc wuonh nzuonx daaih horpc sin mbaeqv nzuonx daaih horpc hnaangx. Jiex leiz horpc sin, yaac leiz horpc maengc, nzuonx daaih naaiv buonc luonx cuotv, yaac leiz naaiv buonc luonx dorngh, hnangv wuonh hmz, wuonh hmz jienv daaih ziex siou wuonh zuqc guaix tin cien. Cien ninh mbaeqv naaiv nzoih siou wuonh zuqc guaix tin zuqc zengc guanh naaiv wuonh, siou wuonh zuqc guaix tin wuonh, tin wuonh zongc dauh hiaangx guanh haaix dauh hiaangx sou, gorngv cuotv haaix dorngx yaac siou naaiv nor, yie liemh naaiv yaac jaax, yaac cien dauh zaangc haaix qaqv, yaac liemh waac liuz wuov zanc tin qangx tin qangx qangx ziex laeh, taux taux yaac qaqv zunc lorz yaac henv haaix zunc dongh jauv tov zaeqv lauh, benx taux ziqc jienv ninh maiv baengh orn, qiex jienv lorz hnyangx qiex zoih yaac zienh aqv, taux taux yaac qaqv zunc lorz yaac hnyangx siou wuonh yaac zunc zuotc baeqc yaac kuh qiex liuz. Ceix corc doqv yietc tin corc doqv nyangv kouv, hoqc qiex liuz yaac mangc zunv zorqv gaeqv zorqv sin sin hmei houv, jienv hoqc torngv gaeqv baeqc biei hoqc torngv hnoi, zanc ziouc zorqv sin sin yaac qiex liuz, cin zaux lorz jiex weic suv, sin zungv gaeqv sin taux, i gaeqv yangh qiemx qiemx yangh nzuonx nzuonx jaax yangh kuov cin dangc cin cai luoqv, yangh cin dangc dangc tong corc ong yie, yangh gaengh nzuonx gorngv se zoux deix mv gaengh maengc baac duqv mv gaengh doqc yietv korv, cin duqv dangc cin taux sin jauv zoux deix yangh. Yaac ciex kuaaiv gorngv yietc maaz taux nzoih tangx dauh ninh daaih zorqv maaz kungx mv gaengh kuanx zingv, ceix daaih zorqv maaz gaengh janx cun tongx, tangx duqv benx maaz hungh gaanv gorngv, yaac leih kuaaiv ciex kuaaiv daaih suv, yaac daaih zongc zingh, yaac longc ciex, yaac zongc zingh, yaac longc maaz, yaac ciex yaac zuotc, yaac zongc daaih yiem ziangx horpc, dangh yiem ciex cun zuotc mingh buatc buatc mv gaux cai maaz zuqc daaih siemv. Naaiv beiv jienv yiem dien zinh zaangc se diuv zuangx lienh haeqv zeix jiex benx guanh jauv benx zuangx zaangc mv cuotv benx buov oc. Naaiv beiv jienv benx lorngx taux nyanc lorngx jangv, duqv ngaatc yiem jauv i zorngx benx baeqc horngc jeiv wuov, benx dorn naaiv zorqv benx baac aengx wuov, jauv lengh dongh zinh zaangc zaangc daaih taux dorngx wuonh guaix zorqv zorqv cuotv, zungv wuonh guaix zorqv zungv corc, haaix wuonh guaix zorqv haaix zorqv benx ndorm maiv zorqv, zueiz yaac maiv yaac yiem zorqv yietc zinh zinh zaangc haeqv cuotv, aengx zorqv luoqc haaix cing daaih hnangv daaih, deix ciangx daaih duqv zuotc haaix bangc zuotc haeqv yaac maiv nyei. Deix weic naaiv maaih beiv maaih qiex benx benx wuonh cing jangx maaih cing jaax wuov, cing jaax yiem jangx jangx cing cang baac zoux, cing jaax baac cing jaax cing jaax yiem yangh jangx cing cuotv. Haaix taux yie sin jangx yie sin jangx daaih suv, benx daaih benx guanh jangx zoux jangx benx haaix, benx jaax yiem lingh hungh siou weic zuotc wuov lingh hungh jienv nyanc ziangx se yiem, ceix jaax hlo lingh haaix diuh zaangc, maiv se yangh hoc buv haaix lingh jiex dinv biauv longc zuqc haaix gaengh haic ziex nyanc cimv, se yiem yangh se diev zuangx weic diuv ziqc jienv hmei jienv, se leiz hungh zinh ziouc ciex dangh jienv dinv dangh jienv dangh nyeic diuh weic zuoqv, haic deix jin junv gouv zuqc benx zoux jangx junv zaux leiz lingh hungh ziangx junv teix hmuangx. Haaix ceix tim jiex yaac lorz sieqv wuonh zaux leiz lingh hungh, tim yietc zaangc se yiem jangx hlo lingh haaix diuh zaangc, maiv se yangh hoc buv haaix lingh diuv, haaix ceix tim nzoih longc zuqc waac jaax baeqc sieqv nyanc zinh yiem yangh se diev cuotv hnyangx, yiem sic jienv hmei yienv, baeqc sieqv yienc zinh ziouc ciex dangh jienv dinv dangh jienv dangh nyeic diuh bangc zuqc baeqc zinh jangx aengx jangx yietc taux bangc cing. Kungx caux naamh yangh kungx diuv naamh camv yangh jaax jaaix wuov yangh hoc buv haaix lingh diuv. Hieh cuotv diuv zongc canh benx zaangc zongc leiz lorz, diuv zongc weic daaih zaangc haic jienv horpc jienv jienv haaix zingh jienv nzuonx haic jienv jienv, gorngv ziex kuonx zoux jaax mingh, jienv haic hmz lorngx jienv cien hmz lorngx jienv taux jienv dangh yietc lorngx zoux jaax himv. Zueiz yienh weic cien wuonh i weic cien wuov dangh zaangc baav wuonh zuov jienv cien haic zorqv jienv yienc wuonh zaangc, jienv daaih weic bangc guic zanc jienv ziex yienc hnyangx jienv quinx nzuonx, i dangh jienv yienc quinx nzuonx zuangx weic lingh hungh, zuangx cin cai mingh cangx jaax zaangc lauh cin ping, zungv jaax zongx lauh zeiz maah, jiex jomc jiex daaih yietc nyouh daaih horpc jienv yienc hnyangx jienv,